Ons vondoagsche Varsch es ut Johanes 11, Varsch 25 un 26, sajcht: Jesus säd to ar: Ekj sie dee, dee de Doodes oppwakjt un daut Läwen jeft. Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan hee uk stoaft. Un wäa doa läft un aun mie jleeft, woat niemols stoawen. Jleefst du daut? Frajcht hee. Leewa Frint, jleefst du daut? Dee waut aun Gott jleewen, daut dee niemols woat stoawen, daut dee woat eewich läwen. Daut es, wan du aun Jesus jleefst, wan du aun Gott jleefst, wan du daut jleefst, daut dee fa die jestorwen es un du daut aunnemst, dan woascht du uk, wan du woascht stoawen, woascht du läwen. Wan hee uk stoaft, sajcht hee, woat hee läwen. Daut es uk, du woascht uk. Wan du uk woascht stoawen, oba du woascht eewich met Gott läwen, wan du aun Gott jleefst.